Хьажа, Рамзанан день рождения ма ду тахана. ХӀинца ца хаьа, Рамзанан день рождения ду, а? Ваха, кехат яздийр ду вай Рамзанега. Председателю правительства Чеченской Республики кхидӀа. Председателю правительства Чеченской Республики кхидӀа. ХӀун кхидӀа? Шуна ца хаьа цхьанне хӀун яздан деза? А? Шу хеш дуй, э? Ой, шуна хӀумма хаьа, хаьа цхьанне, а? Рамзанан день рождения дуй хаьа шуна? Дела тӀаьхьа бехк ма билла, сан телефон тӀехь ахча дацара, а цу телефоно хӀун боху сан кхай вара, и чуьйрел бахара цига, бехк ма билла. Хьуна Рамзан мила ву хаьий? Дера хаьа, иза председатель правительства Чеченской Республики ма ву. Хьан везан ала Рамзанах лаьцна ала. Аллаху акбар! Да, Рамзанан день рождения дуй ца хаьара? Ца хаьара. Шу мичара ву? Ца хаьара. ТӀаккха бехк ма билла. Хаа дезара. Хаа дезара. Декъа ву. Декъа ву. Декъа ву. Ваховш. Ваха хьо. Баркалла, со иштта дика лаьтта. Суцхо! Аз-бес мийра битара цунна. ДӀавоьду, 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 дӀахеца, дӀавоьду. Мича воьду? Терике воьду. Муьлха Терике? Грозненский Терик веза. ДӀаяхар да, Терик дош яц хьан. ХӀун бара? Хьан Терик дош ай! Ты никогда в жизни мало санник, макаронник. Хьуна ма хаьа, Зидан сан корто. Аяла? Къаркъа ба. ХӀаъ. Соьга. Хьоьга. Мархи баттахь. Мархи баттахь. Ас тӀе ро иц. О, вай ма хаза ю вай гӀала. Хазам ю. Дела реза хуьлда хьуна, Рамзан. Дала дукха вахавойла.